Even for the ingredient wey we use to mix, e different with the others people wey dey sell their own. Because we have two types of pepper. We have the first one wey we dey take rub for the suya before we put it on fire. Then secondly, we get the one wey we cut the suya. My name is Salisu Maazu. I dey sell suya. Abeg, I wan ask you one question. I don dey think say make I ask you since. How you dey take cook your own suya? The way how we dey take our suya is so different with the other way other people wey dey sell their own. Because, just tell us. Just tell us. Even for the ingredient wey we use to mix, e different with the others people wey dey sell their own. Because we have two types of pepper. We have the first one wey we dey take rub for the suya before we put it on fire. Then secondly, we get the one wey we cut the suya, we just spray on top of the suya for you. Add it together with the pepper, onion and tomato and other things. So this is how we take do our own. So na wetin dey make una own better pass? That's the difference now, because the mixture, you can taste our suya, you see the difference from other places because of the taste. We have so many things wey we take use mix our pepper. We have ginger, pepper, this groundnut oil and other things wey we take mix it. So wetin dey una pepper na ginger, ginger, groundnut, pepper, and Maggi, salt. Take add Maggi to it so that it will make it sweet. To make it more sweet. Yeah. Ah, that is very wonderful. So, like, how long each one suppose cook on top fire before e It won't take long, like, just like 5 minutes. Once you put it to, as far as fire is ready, once put it, within the 5 minutes we have done roast it. But I see say dem dey apply oil on top the suya. That is one. How much oil dem suppose apply? We used to spray so that oil can even make it quicker to roast, and they look nicer than not put it in, put pepper and oil. That is how we used to put the oil on it. Okay, like now, like when be the busiest day wey people dey come pass? Normally it's just from Friday, Sunday, Friday, Saturday, Sunday. During the weekend, sha. Just majorly And mostly people come in the night because that time they don close for work, come from work. Some they are going home, come branch and buy it. Okay. And weekend is, you know, is the time when people dey get time to go around Lagos. Okay, now the question is, which kind of people dey come buy? Shey na the rich people? We have every day. No, we dey use poor man, rich man, whatever you can even, I don't know, we have a, we dey take anybody sef. So many people dey come buy. Many people, No, no. And so which one people dey buy the most for your hand? Out of this all your suya wey dey plenty, plenty good. Which one dem dey buy, bro? Shey na It depends now. Somebody will come and say we want gizzard. We always say gizzard, kidney and beef. So some will say we combine the three. Some will say only beef. Some will say kidney only. So we dey sell anyone and sha. Which one come dey buy the most? Which one dem dey buy? Na the beef dem dey come buy. Beef. And that one dem dey ask for. Beef. And so, just tell us, like, this thing, like, is it a very good business? I can call it a very good business because this is the business that I know. Beginning from, starting from my village, come to Lagos. This is the only thing that I know. So far wey you don dey here, like, you don reach, like, how many years now? Almost 20 years here. I don dey here for like 20 years. I don tey for here o. Oga, you don tey o. I mean, like, okay, so what was it like when you were starting? When you dey start up? When you dey 10 by morning, 10. So when una dey close? It's 24 hour service. Na 24 hour service, like 24 hours. 24 hours. So if I come here 5 o'clock, you will get it. For morning, I will get it. Get it. Ah, that is wonderful. You get it. But shey people no dey come harass una for here, no? The afternoon? For here, people no dey come harass una, police night? No, we don't have, no, we don't have any problem for police. For night? No, we don't have any problem with them. But una no come get security now. This one wey be say na 24 hour service. We are, even though we have all our security here, look at them there now. You have security. We have our own security. Yeah. Okay, that's good. Thank you very much. And thank you too. For talking to us. Thank you very much too. Isiaka Umar. Na suya I dey sell for University Suya, Allen Junction, roundabout. You dey tie, you wan just go shop or wetin? For You just dey go shop? I wan, na e dey inside, e dey meat inside, e dey charcoal, e dey onions and tomato, e dey pepper inside nylon. Inside nylon. I can see you are using bicycle. Yes. Why bicycle? Na e dey use the bicycle na that day e dey carry okada. Okay. E dey carry okada, e dey go sell ma suya for opposite cement. Okay, so dem no allow okada again. E no dey allow okada. If e dey, that day e dey okada. Now police e go catch me every day, every day. E dey tell the police no be okada e dey do, na suya e dey sell. So e no go gree. Dem don ever catch you? E dey catch me before, e dey 10,000, 20,000, 30,000. E dey collect the machine, e never give me. E don tell am no be suya e dey sell. I no be okada e dey do, na suya e dey sell. E no go gree. E Dem don collect your okada? E don collect okada, e never give me. Dem never give you? Yes na. E dey carry am go Alausa. So that's why you dey use bicycle to Yes na. Sell your, carry your market Yes. to your shop.